Ada 10 burung hinggap di pohon. Ada pemburu menembak dan kena 1 burung. Berapa sisa burung yang masih di pohon? Saya, Bu. Ya, Ham? Berapa jawabannya? Bu, emang boleh burungnya ditembak? Seharusnya sih tidak, Ham. Tapi ini yang nembak pemburu liar. Bu, yakin itu burungnya ada 10? Iya, Ham. Burungnya ada 10. Terus itu jenis burung apa, Bu? Burung apa aja, Ham? Yang penting burungnya ada 10. Bu, beneran burungnya ketembak 1. Iya, Ilham. Yakin nggak meleset, Bu? Enggak, Ilham. Burung yang kena tembak posisinya di pinggir apa di tengah, Bu? Di mana aja, Ham? Yang penting burungnya kena tembak 1. Oh, iya, gue. Terus jawabannya berapa, Ham?